I have 100,000 followers. Wow. You do not talk about Fight Club. Don't tell anyone about Fight Club. Oh. It's like, aha. Holy Hi Welcome to Give the Movies ก็ช่อง Give the Movies นะคะเป็นช่องการฝึกภาษาอังกฤษจากหนังและคลิปต่างๆนะคะที่กิฟทำออกมามากมายนะคะก็ได้รับความสนใจหลายแสนวิวหลายคลิปวิดีโอแต่เผื่อว่าหลักฐานของกิฟจะไม่เพียงพอนะคะเผื่อเพื่อนๆใครหลายๆคนกำลังลังเลนะคะไม่อยากจะเชื่อว่าเฮ้ยการแค่ดูหนังเนี่ยดูหนังฝรั่งเนี่ยมันจะเก่งภาษาอังกฤษได้จริงเหรอในคลิปนี้นะคะกิฟมีคำตอบให้ทุกคำถามที่คุณสงสัยเกี่ยวกับการฝึกภาษาอังกฤษจากหนังค่ะจะมีอะไรกันบ้างนะคะไปดูกันเลยสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะกิฟก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์กับอาจารย์ฝรั่งโดยตรงเลยนะคะที่เขาสอนภาษาอังกฤษที่ต่างประเทศเพื่อที่จะคลายความสงสัยว่าการฝึกภาษาอังกฤษจากหนังเนี่ยมันได้ผลจริงหรือเปล่านะคะในมุมมองของครูฝรั่งที่มีประสบการณ์สอนมาหลายปีไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝึกภาษาอังกฤษจากหนังได้ผลจริงหรือไม่เทคนิคการฝึกภาษาอังกฤษจากหนังมีอะไรบ้างการฝึกภาษาอังกฤษจากหนังเนี่ยแตกต่างจากการเรียนโดยมีครูสอนยังไงและสุดท้ายนะคะแนะนำหนังที่หากอยากจะฝึกภาษาอังกฤษนี่ต้องเรื่องนี้เท่านั้นตอนนี้ก็คงจะอยากดูกันแล้วใช่ไหมล่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะช่วยกดติดตามนะคะมันอยู่ด้านนี้หรือด้านนี้นั่นแหละค่ะก็ช่วยกด subscribe ให้กับช่อง Give the Movies ด้วยนะคะช่องเกี่ยวกับการฝึกภาษาอังกฤษจากหนังรีวิวหนังดีๆและเทคนิคการฝึกภาษาอังกฤษต่างๆค่ะต้องเกริ่นก่อนนิดนึงนะคะสำหรับคุณครูฝรั่งที่กิ๊บไปสัมภาษณ์มาเนี่ยเขาเป็นครูอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียถ้าใครที่ติดตามช่อง Give the Movies อยู่แล้วนะคะก็คงจะทราบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณปลายปีที่แล้วกิ๊บได้รับทุนการศึกษานะคะไปเรียนที่ประเทศออสเตรเลียนะคะเป็นระยะเวลาแบบสั้นๆน่ะแค่5สัปดาห์เท่านั้นก็เราก็ได้มีโอกาสไปแบบหาประสบการณ์ต่างประเทศเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกิ๊บก็พยายามที่จะสัมภาษณ์คนให้ได้มากที่สุดหาเทคนิคการเรียนภาษาอังกฤษให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยกิ๊บก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์แอนนาซึ่งแอนนาเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าฝ่าย Study Success นะคะของ RMIT English Worldwide นะคะซึ่งเขาจะช่วยนักเรียนในการสอนเทคนิคการเรียนสอนเทคนิคว่าจะพัฒนาภาษาอังกฤษยังไงนะคะดังนั้นเนี่ยกิ๊บก็เลยถือโอกาสไปสัมภาษณ์เขาเพื่อที่จะถามว่ากิ๊บเองเนี่ยเป็นช่องเกี่ยวกับการฝึกภาษาอังกฤษจากหนังแล้วในความคิดเขาเนี่ยในฐานะที่เขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษมาแบบเกือบ10 ปีนะคะแล้วก็มีประสบการณ์แล้วก็เป็นฝรั่งแล้วก็สอนแบบเด็กต่างชาติไม่ว่าจะคนไทยหรือว่าเอเชียหรือว่าชาติอะไรที่เขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยสอนมาเยอะมากแล้วในความคิดเขาเนี่ยเขาคิดยังไงกับเรื่องการฝึกภาษาอังกฤษจากหนังมันได้ผลจริงหรือไม่มันเป็นยังไงบ้างนะคะเอาล่ะค่ะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย Is it possible to be able to speak English by learning from movies? I think it can help. I remember I taught some Italians who had learned English through pop songs. Wow. They knew Madonna. All Madonna songs they knew. Okay. And their English actually wasn't that bad. Pretty much through only listening to music.So I think it can help. I guess it depends too on the movies that you're being watched. And some movies, they could be, again, you could have quite strong accents or expressions, like very American expressions or British expressions. If you wanted to go into academic English, that's where there could be a limitation. Because I think we speak differently from the way that we write. Yes. We have different we say genres. So if you're learning English through movies, spoken English and that more informal English will probably be better at. Wow. But to write an essay might not be as useful for writing an essay. Yeah. But I mean, we talked about vocabulary. If it's about helping develop and build that vocabulary, then it's why not? So yeah, right.
there's definitely a place for it, especially if they're movies you like. Yes, and like you said at the first interview that we have to enjoy to learn. So if you like to watch movie, you can learn from movie. Yes. Yeah. And there are some great movies. Yeah, that's why I have I have 100,000 followers. Wow. Well done. So many people agree with me. Yeah. สรุปข้อดีจากการฝึกภาษาอังกฤษจากหนังนะคะข้อแรกเราได้คลังศัพท์เพิ่มเติมแน่นอนข้อที่2มันสนุกนะคะก็เราเรียนจากสิ่งที่เราสนุกเราก็จะเรียนได้ดียิ่งขึ้นและข้อที่3นะคะภาษาพูดของเราจะพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าในหนังเนี่ยเขาจะใช้ภาษาพูดกันอย่างเป็นธรรมชาติซึ่งจะแตกต่างจากเราเรียนจากหนังสือใช่ไหมล่ะบางทีหนังสือมันแบบเขาไม่ได้พูดจริงในชีวิตประจำวันแต่มีข้อดีก็มีข้อเสียนั่นก็คือถ้าเราจะเรียนภาษาเขียนนะคะอย่างเช่นต้องเขียนเรียงความเขียนรายงานหรือว่าเรียนเพื่อไปสอบอย่างนี้อาจจะไม่เหมาะนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่อย่างที่แอนนาบอกเราก็ได้คำศัพท์เพิ่มจริงป่ะ Have you ever used movie as your lesson materials? I have, particularly short films. Wow. I used to teach from a book that has, and I still have it actually. I just haven't used it in a while. A very short, I think it's an 11-minute video, and it's an animation about a family and their family holidays. Yes. And it's nice because it teaches the grammar point used to. Oh, So okay. that's often when I use it is to elicit that grammar because it's in a really they use it a lot. It's natural. It wasn't made as a learning. It's a short film made by native speakers for native speakers. It's not it's not made for classrooms. So the language is really natural, but they use it so well. And when I show it, and then we look at the grammar, you can often see students go, "Oh." It's like, aha. This is a nice moment where it's naturally learnt. It's not an effort. I don't have to sort of stress the grammar point on the board, and the context is really clear. And it's a lovely story as well about a family. And I think everybody has been on family holidays, and I think you remember holidays when you're little, and then holidays as a teenager, and that experience of it changing and how you see your parents and the dynamics in the family. So everybody, I think, can relate to that. I'm sure your Thai followers would relate to that as well, and family holidays, and yeah. So it's really nice, and that's a Yes. maybe I should use that again. Yeah, absolutely. Pull it out. Yes. เห็นไหมล่ะคะว่าแม้กระทั่งการเรียนต่างประเทศนะคะเวลาเขาสอนภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็ยังนำเอาหนังสั้นเนี่ยมาสอนนักเรียนเลยเพราะว่ามันไม่เครียดไงเป็นเราเป็นนักเรียนเรายังชอบดูหนังในห้องเรียนเลยใช่ปะ What are the differences between learning English from movies and from professional teachers? Well, when you learn from movies can't talk. They can't interact back with you. So I think that's the main thing. Although sometimes maybe that's good as well. So a professional teacher will interact with and correct and help and guide students in their class and encourage as well and motivate. I think it's always important. I sometimes think you've only got 4 hours in class. That's it. So when I'm teaching students, I think I need to help them so that they're not just learning for 4 hours. They're getting skills that they can then use outside the classroom and continue to learn. So that's, I think, what a professional teacher can hopefully bring and also motivate students to want to learn outside the classroom as well. Yes. โอ้โหตรงนี้แบบว่าพูดได้ซึ้งกินใจมากเลยนะคะการที่เป็นครูสอนแบบมืออาชีพจริงๆเนี่ยจะต้องมีความสามารถในการหลังจากจบคลาสไปแล้วนะ
ทำให้นักเรียนเนี่ยอยากที่จะไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะอันนี้เป็นอะไรที่แบบโดนใจกิฟมากเพราะว่าตัวกิฟเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เราอาจจะแบบไม่ใช่เด็กเรียนเนาะไม่ได้ตั้งใจเรียนในห้องแบบมากนักอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันน่าเบื่อนะแต่ถ้าครูสอนสนุกก็โอเคใช่ปะแต่ว่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่สนุกกับการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีครูสักคนนะคะที่เขามีความสามารถที่จะกระตุ้นเราให้เราเนี่ยอยากที่จะเรียนแล้วก็สนุกแล้วก็อยากจะไปแบบเรียนอีกเยอะๆเรียนรู้ด้วยตัวเองข้างนอกเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลย So the last question is could you recommend some movies for practicing English Oh, yes. I think too. Some movies that can be. I know when I've tried to learn another language, I've watched some kids movies. Kids movie Sometimes yeah. they can just be fun to watch, and there's lots of sort of animation or gestures within that. And I like watching, maybe because I've got kids. So sometimes there are some really good kids movies. Yeah. I think follow your interest, and watch. Interest. And then the opposite of that would be, don't just watch what you're interested in. Okay. Watch movies from different areas. I think comedy can be really challenging. Wow. Because that is so cultural. Yes, And so cultural. that can be very frustrating because sometimes when you're watching something you think, I want to laugh too. I want to understand this joke. And you think that, and I know I watch things sometimes and think that is just not funny. I clearly missed something here. Yes. But it's probably good to watch, a cross section. I think to just understand the context of the movie in order to learn. One of the dangers can be if you, depending on the language, you could be offensive in the language that you've learned and not realise it. I know I had a student who once was they swore in class. Where did that come from? That's from TV. Okay. Let's just take a step back. So I think always just being aware of what you're watching. There's probably a place too to know what the swear words are, so that you are then careful in your language and you know whatever you're watching to watch what you like, to make sure it's diverse, and you can listen to different accents, and to just know the context. That's really important, so that if you're repeating that language back, which is a good thing to do, that you understand how to use it. I think the movies I might recommend might just be the movies I like. Okay. Yes, it's good. I agree with you because my favorite movie is Fight Club. Fight Club. Yeah. Have you? I love that movie. Yes. Yes, but it's really hard because there's too many sentence and a vocabulary, and it's about a psychological criminal or something like that. Yes. Yeah, so it's quite complicated, but I just like it. So I just learned from this. This is my first movie that I learned the dialogue. And that's a good example of, because we now say, so that what's the first rule of Fight Club? Don't tell anyone about Fight Club. The first rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club. You do not talk about Fight Club. So this is kind of, you'll hear this, that line, that's now a famous line, and so people will use it in other contexts. So it is a good movie. It's a challenging movie to watch, but it's a good movie, and it has Brad Pitt in it, so that's nice. Yes. Cool. สรุปนะคะอยากเก่งภาษาอังกฤษต้องดูหนังเรื่องอะไรดีข้อที่ 1 ดูเรื่องอะไรก็ได้ที่ชอบ whatever you want ข้อที่ 2 ต้องมั่นใจว่าเราดูหนังที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นหนังการ์ตูนหนังตลกหนังแนวนั้นแนวนี้เพื่อที่เราจะได้คำศัพท์ที่หลากหลายได้ฝึกฟังสำเนียงที่หลากหลายและข้อ 3 ใส่ใจในบริบทอย่างเช่นคำสบทต่างๆอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ Holy
เราก็ไม่ควรจะพูดในที่สาธารณะมันไม่สุภาพหรือว่าเวลาที่เขามีความหมายแฝงในประโยคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูบริบทของตัวหนังของตัวสถานการณ์ด้วยเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะที่จะสามารถนำไปประยุกต์กับแผนการเรียนแผนการฝึกภาษาอังกฤษของตัวเองได้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาอื่นๆนะคะเกี่ยวกับการฝึกภาษาอังกฤษจากหนังหรือว่าเป็นเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับการฝึกภาษาอังกฤษอะไรก็ได้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างนะคะคอมเมนต์ที่ด้านล่างให้กิฟเลยหรือจะทักกันเข้ามาเพื่อให้กำลังใจกันก็ได้นะและก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามนะคะและถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะช่วยแชร์คลิปนี้นะคะไปให้กิฟด้วย Gift the Movie ขอบพระคุณอย่างมากเลยค่ะ We were traveling